Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kulandira kalata za ukazembe kwa kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi mawa uno. Nduna ya zamtengatenga yalamula kampani yomwe inamanga msewu wa Msanje Malaka kuti igwirenso ntchitoyi. Ndipo nduna ya zamasewero yati ionetsetsa kuti ntchito zomanga malo ochitira zamasewero zomwe zinayima azimalize. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kulandira kalata za ukazembe kwa kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi mawa uno. Malingana ndi chikalata cha unduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, mwambowu ukuyembekezeka kuyamba 11 koloko mawa uno ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Dziko la Zimbabwe lathandiza dziko lino ndi katundu osiyanasiyana yomwe athandizire anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa dzidzidzi. Katunduyo ndi kuphatikizapo matani 300 amapira, mafuta ophikira, shuga, mablanketi komanso matent mwazina. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena George Chaponda yayamikira boma la Zimbabwe kamba kukhala mbali imodzi yothandiza anthu omwe akuvutika kamba ka ngozi zogwa dzidzidzi. Zambiri mulipoti ili. Thandizo la katundu osiyanasiyana yomwe boma la Zimbabwe lapereka kuno ku Malawi likuyembekezeka kuthandiza anthu omwe akhudzidwa kwambiri ndi vuto la ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka ng'amba komanso mazosefukira zomwe zinakhuza ntchito za ulimi m'madera ambiri mdziko muno. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Saungweme ati dziko lawo labwera ndi thandizoli kamba ka ubale wabwino omwe uli pakati pa dziko lino ndi dziko la Zimbabwe. Asaungweme atsindikanso kuti ubale wa Zimbabwe ndi Malawi ndi olimba kwambiri kamba kuti Zimbabwe kuli anthu oposa 6 million omwe adachoka ku Malawi kukakhazikika mdzikolo. Ndipo nduna yona ubale wa dziko lino ndi maiko ena George Chaponda ayamikira dziko la Zimbabwe kamba ka thandizoli lomwe ati lithandizira anthu ambiri kuyambanso moyo watsopano. Tikupereka zikomo kwambiri kwa president aku Zimbabwe komanso government ya Zimbabwe ndi anthu onse kuti anatiganizira kuti abwere ndi katundu amene tikuona pamene pano iyi, ndiponso tauzidwa kuti katundu wina kubwera. Zikomo ubale ndi umenewu, osangonena iye koma osachita koma anthu akuchita ndithu. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Justin Saidi ati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yopeza thandizo lothandizira anthu omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ponena kuti ndalama zokwana 138.4 billion kwacha zothandizira anthu omwe alibe kuthekera kopeza chakudya yapezeka kale, ndipo 4.6 billion kwacha yothandizira anthu omwe avutika ndi madzi osefukira chaka chino yapezekanso mwa ndalama zokwana 8.6 billion kwacha zomwe boma likufuna kupeza. Trust Office, MBC, Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yagawa chimanga kumanja okwana 1130 omwe akhudzidwa ndi njala mu mzindawu. Mfumu ya mzindawu Chiyembekezo Moses wanena izi pokhazikitsa ndondomeko yogawa makamaka yogawa chakudyayi. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Ngati njira imodzi yothandiza manja omwe alibe chakudya mu mzinda wa Mzuzu, boma kudzera ku konsolo ya mzindawu layamba ndondomeko yogawa chimanga ku manja omwe akhudzidwa ndi njala. Polankhula pokhazikitsa ndondomekoyi, meya wa mzindawu Chiyembekezo Moses wachenjeza anthu kuti asamagulitse chimangachi kwa mavenda, ndipo walonjezanso kuti aonetsetsa kuti anthu ovutika okha ndi omwe akulandira chimangachi. Tinachita kafukufuku kuti tione kuti amvukisa ndangati ndi tinapeza mabanja amenewo. Komanso n'chifukwa chake mukundiona ndilipo mpano mwini wake ndifuna ndionetsetse kuti zinthu ziyenda bwanji kuti pasachitike zina zizonse zachinyengo kapena zachisawawa. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli Atowera Mkolongo ochokera mdera la Katawa 1 ayamikira boma chifukwa cha thandizoli. Ayamika kwambiri ndipo tikuthokoza kwachotiganizira boma kuti kunoko tilandire chimanga. Koma chinthu chimodzi kuno ife njala ndi yayikulu kwambiri, anthu ndi ambiri kwambiri, nde pena ndi pena olotalandira chimangachi ukuganizanso nzako kuti imene tili panopo lefe titadya kodi anzathu tiyayika pati. Fuka muzi wathu ndi waukulu, anthu ndi ambiri, koma talandira chimanga
anthu ochepa kwambiri. Nde chimene chimakhala chodandaulitsa kuti boma lizitikumbukira kuna feso kuti at least aziyesera kuti ukuso kuli anthu tatumizireko mokwanirako. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kuchitika kwa miyezi 3 pomwe boma likhale likuthandiza mabanja okhawo omwe alibe chakudya. Boma lachenjeza anthu onse amene apezeke akugulitsa thandizo la chakudya chimene boma likupereka kwa anthu okhudzidwa ndi njala mdziko muno kuti lamulo lithana nawo. Mmodzi mwa akuluakulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna Rashid Mterera apereka chenjezoli pamene nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma imapereka thandizo la chakudya kulutchenza mboma la Tcholo. Charles Chindongo ndi Yohane Chizomola alemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Mterera apereka chenjezoli Dodma itathandiza ena mwa anthu amene akukhudzidwa ndi njala kulutchenza mboma la Tcholo. Malinga ndiyo lamulo latsopano lothandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi la Disaster Risk Management mchingerezi limaletsa kugulitsa thandizo limene alandira. Awo wangozipalira moto chabe chifukwa chanena kuti pali malamulo amene amakhudzana ndi kugulitsa katundu oti boma lakupatsani waulere. Ndiye izozo zionetsetsa kuti otero malamulo agwire ntchito koma ndikhulupirira kuti sitingachite kufika pamenepo. Komanso china chimene angadziwe choti aungoziphera tsogolo lawo chifukwa ngati angapezeke kuti alandira chakudya chaulere agulitsa anthu amadziwana ndeti dzadziwa kuti uyu kuti muthandiza amagulitsa ndoti siningamuthandizenso. Phungu wa derali yemwenso ni nduna yoona zamalo achimwemwe Chipungu athokoza boma kamba kuthandiza anthu amachangu. Iwo apemphanso mabungwe ndi anthu akufuna kwabwino kuti athandize anthu oposa 6,000 amene akusowa thandizo la chakudya pakadali pano. Mwina tingayerekeze anthu okwana 8,000 ndi amene ali ovutikisisa. Chotero tikupempha onse akufuna kwabwino kuti atithandizire kutidyesera mtundu wathu kuno kulutchenza. Ripoti laposachedwapa la Malawi Vulnerability Assessment Committee linasonyeza kuti anthu oposa 4 miliyoni mdziko muno akhala ndi vuto la njala kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha mpaka na mwezi wa March chaka chino. Kotero mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analengeza kuti maboma onse 28 kuphatikizapo mizinda yonse kunagwa ngozi ndipo anapempha mabungwe, kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandizepo. Pali chiyembekezo kuti miyoyo ya manja 1450 ochokera mboma la Chikwawa ipita patsogolo atalandira ndalama za mtukula pakhomo kuchokera ku bungwe la Oxfam. Mabanja awa ndi omwe anakhudzidwa ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo ndipo banja lililonse alandira ndalama zokwana 184,000 kwacha kuti agulire chakudya ndi zinthu zina. Chisomo Break ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam Mai Agnes Banda walangiza mabanja opindulawa kuti agwiritse ntchito ndalama zimoyenerera kuti ziwathandize kuchepetsa njala komanso mavuto ena pa banja. Tikufuna kuti anthu akalandira ndalama imeneyi athe kugula chakudya chifukwa chakudyacho chimene chili chosoweka pakhomo pawo. Motengera ndi kafukufuku tinaona kuti m'makomo mwawo mulibe chakudya ndi kuti akagule chakudya komanso ana asakayiwale kuti awathandize kumbali ya chakudya komanso tikulimbikitsa kuti makolo asapangitse ana kumajomba ku sukulu chifukwa kuti kuli njala. Ndalama imeneyi akathe kugula chakudya kuti ana azikapezeka kuti apita ku sukulu. Ena mwa anthu omwe alandira thandizoli athokoza bungwe la Oxfam ndipo ati miyoyo yawo isintha. Njala iyi yatikhudza kwambiri pamene tidakhudzidwa ndi madzi osefukira komanso mphepo ya mkuntho. Tidakhala kukhudzidwa kwambiri. Ndi apa tikuthokoza chifukwa kuti kubwera kwa bungwe la Oxfam ationa ngati yabwera mu nthawi yoyenerera. Zina mwa zolinga za ntchitoyi ndikufuna kuchepetsa kuchita zinthu zoyipa pofuna kupeza thandizo makamaka atsikana ndi amayi omwe amakhudzidwa kwambiri ndi zotsatira za ng'amba ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Bungwe la Roads Authority likufuna kudziwitsa anthu onse kuti mvula yamphamvu yomwe inagwa lachitatu lapitali yaononga pang'ono mlatho wa mpasadzi omwe zinachititsa kuti galimoto zilephere kudutsa makamaka zilephere kudutsa kwa kanthawi chifukwa cha madzi osefukira. Malingana ndi chikalata chomwe bungwe latulutsa chati malowa
awatsekulanso mbali imodzi pomwe ntchito yokonza mlatho ikupitirira. Bungweli likuchenjeza anthu kuti azidutsa mosamala pamalopa. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kulandira kalata za ukazembe kwa kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi mawa uno. Nduna ya zamtengatenga yalamula kampani yomwe inamanga msewu wa Msanje Maraka kuti igwirenso ntchitoyi. Ndipo nduna ya zamasewero yati ionetsetsa kuti ntchito zomanga malo ochitira zamasewero zomwe zinayima azimalize. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Zadziwika kuti azimayi ambiri akapita ku banja ali ndi mwana kale. Mwana uja kumene banja kuja amakanzunza. Ana aja amakhala kwena kuti akufuna thandizo lathu nthawi ndi nthawi. Mayi amene amadziwa chembere izi zisangapange. Nkumabisa kuti aine sinaberekeko ine ndine tsikana. Chimenecho ndikumugulira uyu ndabereka ndi abambo wazovala zabwino zapamwamba. Uyu ndikungopita kangomukutumulira pakaunjika tima 300 tima 500 nyanguita zopanda pake. Ndipozi kuchitika inenso ndi umboni wonse. Mawa nkuja mudzaona zoti ali pabwino uyu amene mamunena kuti ndi mwana wa gogoyo. Anga banja kuti lilipo limene mzibambo amankwatirira chisoni munthu. Ana amene ajawo akumati akamazunzika chonchicha misozi yawo akupuputa ndi Mulungu. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajap Muhango yalamula kampani yomwe inamanga msewu wa Msanje Maraka kuti igwirenso ntchitoyi. Poyankhula atayendera ntchito za chitukuko cha zomangamanga maboma a Msanje ndi Chikwawa, ndunayi yati ndizodandaulitsa kuti kampani inagwira ntchito yosalimba ndi yosadalirika. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Poyankhula atayendera msewu omwe ndi wa makilomita 27, nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajap Muhango alamula kuti ntchitoyi ayigwirenso chifukwa chosanayigwire bwino. Ndunayi yalamula akuluakulu aku nduna wawo kuti ayambepo kuyondondomeko zoonetsetsa kuti kontrakta yemwe anagwira ntchitoyi abwerenso ndi kugwira ntchitoyi kuyambira pachiyambi. Koma tiyesesa ndithu motsogozedwa ndi president athu kuti zimenezi zitheke. Nkhawa yanga ndi imodzi. Msewu umene tamanga posuta popita wochoka pano paboma kupita ku Maraka, msewu umene uja woonongeka kwambiri. Ndi msewu umene tamanga kumene tiyenda auza akunduna komanso roads authority kuti contractor amene adagwira ntchito imeneyo timpange samono ntchito imeneja ayigwira. Akonze msewu uja muno bwino ngati afuna bizi kupanga business mdziko muno. Kandi wamaramu muno kandi wobwera I don't know. Koma kandi yonera kuti msewu uja unankanika choncho aine kuti aonetsetse msewu umeneja umangirenso ukonzezo zikhale msewu wabwino. Chifukwa boma nalosa ndalama zochuluka. Atachoka kuyendera msewu, ndunayi inayenderanso ntchito yomanga njanji yomwe kuchokera ku Maraka kufika pa Bangula. Ataona ntchito ya Muhango ati boma lili ndi chidwi chapadera chofuna kuzunsanso ntchito za maulendo a njanji mdziko muno. Mmawu ake mfumu yaikulu Tengani ya mbomali inayamika ndunayi kamba koyika chidwi pofuna kumva mavuto awo pa nkhani ya msewu. Unoko msewu taudandaula kunena kuti sunamangike mwa standard. Ndi msewu okhala ngati kuti CM1 iso yayi. Komanso kuona kuti wayamba kale kukhala ndi zigamba 4 years isanathe. Nde tinaona kuti yayi apapo ofunika pachitike ntchito ina yonena kuti msewu ukonzedwe. Komanso njanji tadandaula kunena kuti yachedwa project number 2018. Nde timafunisisa kuti kufika lero bwezi tukamba zonena kuti katundu akutsitsidwa pa boma. Komanso tatsala pang'ono fika Bangula. Ndiye tinapempha nduna kuti mmene alowamu ayisetse kuti project ithamange kuti tikamafika August September tinene kuti katundu akufika pa boma. Msewu wa Msanje Maraka komanso njanji ya Maka Msanje Bangula zimalumikiza maiko a Malawi ndi Mozambique pa nkhani za chuma. Geoffrey Chinawa, MBC Msanje. Munkhani za malonda, kampani ya Portland yomwe imapanga cement yatsekulanso nkhokwe yake yosungiramo cement ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe yomwe inatsekedwa chaka chatha.
mkulu wa kampani a Jean Alex Liu ati nkhokweyi ayitsekulanso pofuna kupereka simenti wawo mu chigawo chapakati komanso madera ena kutengera ndi kusowa kwa simenti masiku ambuyowa. Miriam Kaliza wadza ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu mkulu wa kampani a Jungo Alex Liu ati nyumba yosungiramo simenti idatsekedwa chifukwa cha kusowa kwa simenti amene amathera mchigawo chakumwera kokha ndipo amapezeka kuti sakufika ku chigawo chapakati, koma kuti pano ndi kutsekedwa kwa fakitale yatsopano ku Balaka ndi kuphatikiza ndi yomwe ilipo kale ku Makata, kampani yawo ili ndi chiyembekezo kuti akwaniritsa kupereka simenti moyenera mzigawo zonse kuphatikizanso kunja. Nyumba yosungiramo simenti ya ku Kanengo ili ndi malo oti akhoza kusunga simenti osachepera matani 3000 ndipo kampani ikuyembekeza kuthandiza kupezeka kwa simenti nthawi zonse, kuchepetsa nthawi yobweretsera simentiyo komanso kulimbikitsa dongosolo pogawa simenti kwa makasitomala awo. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Portland Cement a Violet Vilili ati akudziwa kuti kuchigawo chapakati pali anzawo ena omwe akhala kugulitsa simenti ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti nawonso apeza danga pa msika. Tikaona kapangidwe kathu ka simenti tikaphatikiza ma plant athu awiri tikutha kupanga simenti okwanira 1.1 million metric tons per year. Balaka yokha ikupanga 800,000 tons per year. Tikaona ndi simenti mwina amene anafunidwira kapena amagulidwira chaka chatha, kapangidwe kathu ka simenti katha kukwanirisa ndithu kupanga supply dziko lonse. Ndichifukwa chake ndi kubwera kwa plant ya Nyuwani komanso kutsegula kwa depo imene tiliso ndi chiyembekezo kuti simenti wina tithaso kumamutulusa ku maiko ena, chomwe chili chinthu chopambana kwambiri chomwe dziko linakhala chikuyembekezera, motero kuti supply kapena demand ya simenti sikuti ikhalaso vuto. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a za business ku banki ya National Achifundo Kamwenda ati banki yawo yapanga ubale ndi kampani ya Portland Cement kuti athe kuthandiza makasitomala komanso kuti bankiyo ithe kupeza njira zolipirira komanso kuperekera ndalama zoyendetsera mabizinesi kwa makasitomala popanda kufuna chikole. Cholinga chake akuti akufuna kupangitsa kuti malonda aziyenda mosavuta komanso kukulitsa mwayi opeza misika. Tikubweretsa capacity kapena tene tikuthekera kwa makasitomers athu powapasa ngongole zotsika mtengo komanso ngongole zosafuna chikole. Chifukwa tusiwazonena kuti kwa ambiri amene especially ya Malawi amene akupanga business imene ya cement ambiri amakhala kunena kuti munalibe mpamba kuti aonjezere azitha kupanga malonda mochulukirapo kuposa kale. So tikunena kuti mukhoza kubwera ku National Bank tikupasani ngongole kapena credit facilities zotsika mtengo chifukwa chonena kuti you're dealing with Portland. Komanso tunena kuti tichosa chikole chifukwa chonena kuti inuyo mugwira ntchito ndi ya Portland. Komanso at the same time tikunena kuti okay tikupasani kuthekera konena kuti muzitha kulipira ndalama kupanga transfer ndalama kapena kulipira anthu anu antchito popereka ma platform osiyanasiyana amene tili nawo, for example tili ndi BankNet 360, tili ndi point of sale. Zipangizo zimene zizi anthu amalipira, koma ngati muli pambuyo mukudira muli partnership ndi Portland tikunena kuti tikupasani at zero pricing. Portland Cement Malawi Limited ndi imodzi mwa kampani zakale zomwe zidakhazikitsidwa zopanga simenti Malawi muno. Kampani idakhazikitsidwa mu chaka cha 1956 ndipo mu 2025 kampaniyo yakhazikitsanso fakitale yayikulu yopanga simenti ku Balaka. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya Climate Compatible Growth CCG yomwe ikulimbikitsa mgwirizano pa chitukuko cha migodi ndi njira za mphamvu za magetsi zosawononga chilengedwe. Wawopi Mwangulu wafika ndi nkhani yonse. Pa dziko lonse lapansi maboma akuganiziranso njira zomwe angakulitsire chuma popanda kuonjezera chiopsezo cha kusintha kwa nyengo. Imodzi mwa njira zomwe zikukula kwambiri ndi ntchito za Climate Compatible Growth. Malinga ndi Dr. Sam Stevenson, katswiri wakafukufuku ku University ya Cambridge, kwa mayiko monga Malawi, njira ya CCG imapereka mwayi waukulu pogwirizanitsa chitukuko cha migodi ndi mphamvu zosawononga chilengedwe. Dr. Stevenson anati mayiko angagwiritse ntchito miyala yofunika kwambiri kuti akulitse chuma chawo, apange ntchito za luso ndi ukadaulo, apeze ndalama zothandizira kusintha kwa nyengo, komanso kuthandiza kusintha kwa dongosolo la mphamvu za dziko.
pothirirapo ndemanga a Emmanuel Chimkaka anafotokoza za ubale wa MUST ndi Cambridge University. Ubale wathu a MUST ndi Cambridge ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti ife ngati university imene timaphunzitsa zokhudzana ndi migodi kupanga maini komanso kuti mwina kugulitsa miyala tizikwanitsa kuyikapo upangiri wathu ngati anthu oti timakhala kuno ku Malawi amene timamvetsetsa zochitika zathu za ku Malawi, nkhani yokhudzana ndi chikhalidwe komanso nkhani yokhudzana ndi kumvetsetsa kwathu ngati anthu oti timakwira ntchito ku university. Ndiye chachikulu kwambiri ndi chakuti kupatula kuti timaphunzitsa anthu kugwira ntchito zokumbakumba komanso ma mines, ntchito yayikulu imakhala yokuti tiperekepo upangiri ndi mmene kamvetsetsedwe kathu kali kuno ku Malawi malingana ndi mmene ilili mining yathu kuno Malawi. Ndiye chachikulu kwambiri ndi chakuti ifeyo ngati university tizitha kuthandizira boma kuyikapo ukadaulo wathu mmene tinaphunzirira komanso mmene timaphunzitsira ma students athu kuti tikaonetse kuti cholinga chenicheni cha program yathu zikwaniritsidwe. Chimkaka anafotokozanso kuti kufunikira kwa miyala imeneyi kukwera pa dziko lonse, mayiko omwe amayisamalira mwa nzeru komanso mokhazikika adzakhala pamalo abwino opindula ndi chuma chobiriwira. Nkhani yakulu kwambiri ndiyoti pakanali pano ngati Malawi tili ndi miyala mitengo yapatali yochuluka. Ndiye chimene tikufuna ndi chakunazo kuti miyala imeneyi ikakumbidwa pazitha kukhala pakatikati pa kuikonza miyalayi kuti value yake ikwere. Chachikulu kwambiri ndi chakuti tikwanitse kukumba miyalayi mosamala chilengedwe komanso chachikulu ndi chakuti miyalayi ikamapatuluka kunja kuti ikagulitsidwe tizikwanitsa kupeza ndalama muno Malawi. Chachikulu so chambiri ndi chakuti kuti tikufuna kuti tizitha kupanga ma companies athu ku Malawi kunoku amene azitha kusula miyalayi kuipangitsa kuti ikhale ya mitengo yokwererapo kusiyana ndi kuti tizingokumba mene ili ndi kuitumiza kunja. Koma tikufuna kuti boma like ma policy zokwanira kuti tizitha kuisungunula miyalayi mdziko muno kuti tipange titumize kunja miyala imene ikhale ndi mitengo yabwino. Ndicho lenga choti anthu kumene miyala ikukumbidwa azipindula zintchito komanso azitha kupindula kuzindikira kuti kodi miyalayi imagwira ntchito yotani. Ndi chachikulu kwambiri ngati university ndimene ili ntchito yathu. Iyo anatinso mgwirizano wakafukufuku watsegula mwayi waukulu wa sayansi ndipo udzapindulira Malawi monga dziko. Kwa mayiko monga Malawi, Climate Compatible Growth imapereka njira yolimbikitsira ndondomeko za chitukuko cha dziko monga Malawi 2063, pomwe ikulimbikitsa kulimba mtima polimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kukonza mwayi wopeza ndalama zothandizira ntchito za nyengo. Malo mwa MPC kuno kucholo ndine waupi Mongulu. Munkhani za masewero, nduna ya za masewero a Patricia Whiskers yatsindika kuti unduna wawo uyesetsa kupeza ndalama kudzera kuthumba la zachuma komanso kugwira ntchito limodzi ndi unduna wa zamaboma ang'ono ndi cholinga chomalizitsa ntchito zomanga malo a za masewero zomwe zinayima mdziko muno. Ndunayi mayankhula izi itayendera malo ochitira masewero osambira komanso bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Chikonso walemba ripoti ili. Dziko la Malawi kuchititsa masewero akuluakulu si nkhani ya chilendonso. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linachititsa masewero a Region 5 muno mwa Africa. Kenako mpira wa manja ndi masewero ochuluka osiyanasiyana a mayiko kamba ka mabwalo ndi malo apamwamba. Koma pano tsogolo la masewero ena lili pa chiopsezo kamba kuti mabwalo ndi malo ena anatsekedwa ponena kuti sanamalizike, pomwe ena ndi nkhani zachuma. Awatu ndi malo monga ochitira masewero osambira, malo omwe amachititsa mpikisano wa mpira wa manja a Griffin Sayenda, komanso ntchito zina ku bwalo la Sivo komwe kutha kuchitikira masewero a ogode. Koma pano ndi boma latsopano, nduna zatsopano, mfundo zatsopano, chidwi chili podzutsanso ntchito za mabwalowa. Nduna za masewero a Patricia Whiskers anayendera malo Aquatic Center ku Area 17 mu mzinda wa Lilongwe komanso Bingu National Stadium ku Area 49. A Whiskers ati malo aquatic akufunikira ndalama pafupifupi 1.5 biliyoni kwacha kuti ayambirenso kugwira ntchito, ndipo anati boma ndilodzipereka kuti lipititse masewero patsogolo ndipo kuti ntchitozi zipeza ndalama kudzera ku thumba la chuma la chaka chino.
tikuganizira kuti tikhala pansi ndi anzathu a Ministry of Finance komanso ndunaona za maboma ang'onoang'ono poti tsopano pali dongosolo lonena kuti ma project ngati amene aja tsopano apita ku ma district councils nde ife tili ndi chilinganizo chonena kuti tikhale pansi ndi anzathu a Ministry of Finance komanso anzathu aku ndunaona za maboma ang'onoang'ono kuti tionetsetse kuti project ija ayike ndalama zokwanira kuti imalizidwe ndi cholinga chokuti tsopano titsekulire kuti ife Amalawi tiyambe kukwanitsa kukagwiritsa ntchito facilities ija kukasambirako komanso kupanga ku masewera ena osiyanasiyana. Pakadali pano chiyembekezo ndi chachikulu kuti boma lidzutsanso malo a zamasewero omwe anafa kapena ntchito zawo zinayima zomwe zili ndi kuthekera kokweza mbendera ya dziko la Malawi ndi kubweretsa chuma ku dziko. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Nkhani imeneyo tafika pamene pa nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane na insomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kulandira kalata za ukazembe kwa kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi mmawa uno. Nduna ya zamtengatenga yalamula kampani yomwe inamanga msewu wa Msanje Malaka kuti igwirenso ntchitoyi. Ndipo nduna ya zamasewero yati ionetsetsa kuti ntchito zomanga malo ochitira zamasewero zomwe zinayima azimalize. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani mawa opambana.